hadamaden to kuma bɔ fɔ la k'i suma masa min bɛ hadamaden to kojugu la ka se k'i ka diɲɛlatigɛ yɛlɛma ten k'a kɛ kaburu dali i bolo masa min bɛ hadamaden to juguman na n'i ko k'i siranna jɔnw ɲɛ k'i ɲɛ jɔ masa subhanahu wa ta'ala la ni masa belebele yi lahara jɔ don a bɛ t'i malo kiyama kɛnɛ kan n'i sara n'i ma tuubi hey ne baw ne badenw an ka siran Allahu subhanahu wa ta'ala ɲɛ an ka siran ɲɛ iyaya fa'abun an ka siran ɲɛ an ka kɛ tiɲɛtigiw ye an ka ni ala tiɲɛtigiya tiɲɛtigiya tɛ tɛmɛ Allah subhanahu wa ta'ala tiɲɛtigiya kan lahara jɔ don mɛlɛkɛw bɛ yen jinɛw bɛ yen hadamaden bɛɛ lajɛlen jɔlen don ala b'a fɔ ayina alimafaraw bɛ taa min bi e min y'i furu kɛ janfa ka t'i da walicɛw kɔfɛ ayina alimafara i bɛ taa min npogotiginin min y'a mansaw janfa k'a ka ɲɛnamaya don bɔgɔ la ne ba ne ka darasu bɛ jɛnɛya de kan bi y'o ne ye furu k'i ti ta ka ba dogodogo ɲɛw ka fɛn caman fɔ furu kan cɛ ni muso ka hakɛ muso ni cɛ jɛlen hakɛ min na an ye nin dɔ fɔ hey ne baw ne badenw cɛ ka hakɛ min bɛ muso kan na muso min ka hakɛ bɛ cɛ kan na silamɛmuso dusukun kan ka ɲɛnamaya cogo di furu kɔnɔna na a sekɛrɛma yɔrɔw kelen kelennu ani silamɛya kɔnɔna na silamɛmuso kan k'i comporter so kɔnɔ cogo di an ye dɔ fɔ nin bɛɛ la i kan ka sabali cogo di denw ka barika an ye dɔ fɔ nin bɛɛ la ne baw ne badenw hey an bɛ mun kan bi muso furulenw ka kulonkɛ cɛ furulenw ka kulonkɛ hali n'i ma furu jɛnɛya wala taqrabu zina ne bɛ n sinsin ni Allah subhanahu wa ta'ala tɔgɔ barikalen masa min ɲɛ b'i la mɔgɔ ɲɛ t'i la nka Allah subhanahu wa ta'ala ɲɛ b'i la Ar-Rahman Ar-Rahim diɲɛ hinɛ fitini lahara a hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen a kɛrɛnkɛrɛnla jɔn de jɔn min y'a dɔn ko diɲɛ in tɛ ko diɲɛ in bɛ ban jɔn min y'a dɔn ko ne ka fɔta ni n ka yeta ani n ka dusukunnata ko ala bɛ taa ne ɲininka kelen kelen bɛɛ lajɛlen na jɔn min y'a dɔn k'a fɔ ko don dɔ la ko ne bɛna laban kaburu kɔnɔ ko diɲɛ in tɛ jɔn min y'a dɔn ko diɲɛ in t'a bɛɛ ye koyi ko sew bɛna ban ko sew bɛna segin setigi ma i dɛsɛlen i kamana gannen i ka se bannen masa subhanahu wa ta'ala Ar-Rahman diɲɛ hinɛ fitini ne ba mun bɛ diɲɛ kɔnɔ ko adamaden t'i ni kɛlɛ munna t'an sigi ala ka da la sufɛ k'a fɔ a y'a ka diɲɛ kanu bɔ anw na munna anw tɛ ɲɛ munna anw t'an jogow dilan munna anw tɛ maloya masaba ma mun y'anw ɲɛ don ala la ala ɲuman ka sariya dogo ni bange la ko ala ye kelen ye masaba kelen ma da i diɲɛ kɔnɔ hinɛ bɛ da min na komi ala ka da tɛ ma da i diɲɛ kɔnɔ da min ka bon komi ala ka da ma da i diɲɛ kɔnɔ yafa bɛ da min na komi ala ka da ne ma da i diɲɛ kɔnɔ bonya ni karama bɛ da min na hinɛ bɛ da min na komi ala ka da la ilaha illallah la ilaha illallah ale de b'i bɔ kɔfɛ taga la k'i bila ɲɛfɛ la ilaha illallah a tiɲɛlama a sɛbɛ ale de bɛ mɔgɔ tɛmɛ i fadenw na i faden minnu ko k'u ɲɛ tɛ da i kan kana dɔ wɛrɛ kɛ dɛ ala kɛ kelen ye i ka siran ɲɛ la ilaha illallah mun ye madinɛ kɛ madinɛ mun ye magan kɛ magan ye ala kɛ muhammed sallallahu alaihi wasallam mun drapeau tun b'a bolo la ilaha illallah o de y'a sa juguw la a donnen kulo la ye mun fɔ Abubakar Sidiki ye inna allaha ma'ana ala falen do an kan yan wallahi ni siranna ala ɲɛ ka da ala la ka ala kɛ kelen ye hali du kɔnɔ walla i tɛ sa n'i ye tawhidi tigi ye fo ala k'a yira jɔnw na k'i ye tiɲɛtigi ye a tɛ kɛ mun ye nabilayi Musa mun y'a se Firawuna la dabali t'a bolo kɔrɔtɛ t'a bolo la ilaha illallah anw dɛsɛra nin de la bi mun ye Ibrahima mun y'a se a ka dugulamɔgɔ kafiriw la la ilaha illallah tasuma ma sɔn k'a jeni nabilayi Musa ye baji cili la ilaha illallah a tɛmɛna Firawuna kafiri nana ala ye ji d'a kan kabi ala ye ji da ala ma tawhidi tigi bila kɔfɛ ka kafiri bila ɲɛfɛ anw de ma ɲɛ anw de ma se ka siran ala ɲɛ
aw may badru kele meni fop mabe mo keme sabantan saba kama bakili halaki kada foka klaka do jomine munya ke tauhidi min bula la ilaha illallah ka aqida kun kan jomi ngamuso aw muso mseni bakili ni be kafiri mo kelen ka haklina ko kafiri chekele islameke ma bakili be bulanya bi munya ke ala dana mbandusku na galondo abanda la chiete amasra lanye duguni bangi la fiu slamet se ka kedai ala ikilinye dugu la bangi la ambe shiria andu sukuna anjuli saula ala ki ikilinye fuite se ka fuike fui ma fuike wa fuite na fuike fikili muyenda bilay nuhu muyat asaka jamakulula la ilaha illallah muye yunusa bojire kono ka kodia alaye la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin ay mu fofolo la ilaha illa anta idi alay mashite fue ala aw nyine nani de ko bi nyaga duskuna sirike fewre bebi ki yere nyini kanga yere nyini ti yere nyini mi masami bi dusukundo i joli sira be kata aba dondi naki joli sira ka jodo ate marché naki ninka tige hali be moru dalay ni metige jombe c'est ça muso anta encore do moru solate ante buguni tafe nunun toye ante nami noro nunun toye ante sebende un toye ante kaburu ya zuwa toye kata deme nyini shufe ante ni dabla anta wakalike Allah subhanahu wa ta'ala wa nyabana ala yekelenye kisini nema ni barka ala ka jidi ala kiraka sallallahu alaihi wasallam dan fen bela jele jigitugu masalim ye muhammadu ci wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin bashiran wa nazira wa da'inan ila Allah bi izni wa sirajan munira ala ko muhammadu man yaghfir laka Allah ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhara ورفعنا لك ذكرك نتوى على كراكو كا على تشي تيجي فو على كي تشي تيجي جي كونو نباو نبادون كيسيني نيماني بركة على جيد محمدو كان دام في ولا سمانتي فاطمة بابا حسين حسن موكي سيدنا علي بدينكي محمدو مني سيدا نولا يتمالو جي كونو محمدو مي نياكا سونا سراتا على بيدو سكوني نمايا sallallahu alaihi wasallam anaka sahaba naka sodungo ani jon mamun to ko fokasi nyawli doma mamadu mi dina inkele kele shufe na fly ka kini ko ngani mi noye sallallahu alaihi wasallam kana dina itaka dawma ande sera ko imanya alaka hayamun kala ya ayyuhal ladzina amanu udkhulu fi silmi qafa wala tattabi'u khutuwati ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin kuna bidu islami ala hali mobli kono ni sengele ndo ka sengele to ni mobli wula yeshu foloy ni baw anga sira Allah subhanahu wa ta'ala nye ne fuda su beke ni doni kala nga fuda su be mun kambi muso fule uche fule munumbe kulongela kenema wala takrabu zina ala ko kuwane kono kana gerala ayi duslame ala ube akano sinda shitane sinda nola shitane kasra abita laban tasuma kono ne baw ne badun ala klela kamu foko wala takrabu zina ne baw ne badun la ilaha illallah ala kira sallallahu alaihi wasallam domina fatuma rankera abena baya di indu mami asile jenayo ma ko ki kale ko islam msote jenake indu yi joyola ako ala kira sallallahu alaihi wasallam hali kafiri yala hali kafiri muso opma islam opma adabali bana kwa apanikira ako ala kira hala onklela kafiri yala horom sote jenake mati islam la mama ayalla ma minke ay mi fo ala kira kelenga fo indu afite jenake fo katisa ako ala kira muhammad sallallahu alaihi wasallam ako hali kafir yala horom sote kulongeke mata islam la mama
la hawla wala quwwata illa billah. Ummati Muhammad on de flebi aye bo akonga slame chew laje aye bo akonga slame muso laje aye bo akonga slame bugotigi nu laje on ma jene ado ko juguye ne ba he do anga fo andu su jarasa du su kalayara ibe muso dama mi reçoit ibe muso dama mi ka appeler reçoit clé kono ananya ji haketala wala takrabu zina ala ko ko na kono kana gere jenela tafsir yere la kani bulu jenea tede au ka haketo katika fini boki da walice ko we sadi oti jenai de we halakini taknye de halakini taknye no to be jenaya do an horonche do bi no be te kam so mamne no ya yi teke di walice mo bi haramu uti futu ndere klo ki ka fu bo amamna ko nye karsa yi bolo di walchema ne ba munu be kulo ngala lu tabe ke chugodi wala takrabu zina kani bolo di walchema ala ta ko sallallahu alaihi wasallam ki bolo fatasuma kamila ka jo ko sai ki bolo di walchema ko biye do tasuma la i ka bi kungolo tenda fe katabu iton fe ko sai ki bolo di walchema suna mo fa suna tanka be bolo be walche o tege kono wala takrabu zina ki kana puma dumani fo walche wala takrabu zina ki kana fini serelendo ka bo ka wali chew fitne abe fondi maku jenea kana gerala di mata kelima ngaye bo ka nga slame de un islame chen islame muso laje aye bo ka nga slame chew laje safa folo la misiri konona ula foki ajie mando ula gese bata ula la ilaha illallah foki ajie maninte bonga wallahi ala be jondon ka temi yere kan slame o madogo ya te anga chien fo nyoy ne ba dokera yere ne slame ala dokera yere ne slame ala ala be kadimi onko aye sabali ala be kadimi au ya la jeje chiena jengele mana santena andusu jara nyogon ko hine bana balimayala hine bana fula hine bana kabila la ambe muna ko te bon hasidiya jugu ya bensen konia jugu ni ala dimina jonko femi te jugumando jugumai ema ala kya ko fendo be hada madina na nyena ika fembe be nyena chiena i halakira way jurumu kela lebe findi labana be tafin kri ite jugumando juguma odi halaki mai afa hasibitum annama khalaqnakum abatha ne baw ne badon ala onda kulonge kama wa ayebo akonga chefulu na ngamso fulu na jebi ibita so muso ba ka fula kone kile kono fla date pmala ibeta so muso fule ndo boche ki kana dumani fo waliche ki kana gera waliche la ka dama teme ibon ka muso de teriya la o ya mun teriya haram ya lenyi cheni muso ka teriya te ben fanshi izimara mun tay foite mu meto ke teriya bambalier fo ko were beta bola mo ba sigini mi mo che u dogonu be ka kabako la ma ko so ko ne awali muso la ko teriya ko ni mo nya la ilaha illallah muhammadur rasulullah aw te sabali yani ala ka dugu ko le san fela ka dugu mana yiwa anyan chogo ba belabi ni ko gorjigenia ni ko pedeya ni ko giniya ni ko jeneya ni ko langolom bla ka wali chew fitne ne ko mu yaw nyedo ala bala masanyoma mu yaw nyedo ala la mu yaw nyedo ala la sa mele kele mautu ba bolo inni ba bolo na ko kaka tige sisa be tige mu yaw nyedo ala la kabu ba bolo mu yaw nyedo ala la barzaki dalibe mu yaw nyedo antigi bala sa masanyoma mele ke flaka nyini ngali be tumun ka sokono nyene fin so geleya so joro so hami so ma joro la de ala ma ni muso shu sara kada tuma mina yikura ki je ko pendelu bina doila jeja ka so re madani walche nyen kono de ibishu kama au ka jonga se bani la jesa ifle yele mana hada madun teke kono hada madon be ka fini doila ibe ka puma ko mi da ka fara ma kulo tala
ka bena pendelu sirinena ibe hor muso kame ko kabi ala ne da mama nga jukoro fini ni furu kete amuso be mbi aka doron abi nga aka doron aw kala je muso yere keti ka faray jomi aw kala je anga slame chobe ka kulonge ke bi jomi selaw nana na shufe ba fokwa ko alma iba fokwa yi kibi mumini bami do kana linfla abura kena mamina ala nyeba ala abeni sigi ki suma ka ke komi foi jabaru ma nyetila ala nyebila jalla jalalu masayiye abekira masanyena masayiye wallahi ala kira ko kuni be fe ka halaki ka nyeba na jugu blaila ki ke fantan tegelangole ko jena yake sallallahu alaihi wasallam anga selaw desera ku yere kishini mabi muso sutura leun beni nabi sutura balu beni na alaju beni na ajaw beni na wallahi ala ye masanyuma de ambeni kalama andaw beni kuma nabi amba anko mi ambe tanjami muyanye do ala la tasuma babolo nyangata wallahi ni kulela jahannam kono meleke ba fo ni kulela ba fi be yela na wa ebe kule komi daka fara aba fo kuma ebe kay fude boni na abi do fo ka tasuma kan ka do fo ka gele aka ka do fo ka nyangata kan ala be do fara giridi kan kinyi bla baramina kiyake obe hine la wa mashiti to jene ala jinyana ko ala bi kanu Allah subhanahu wa ta'ala o may ala kiyako sallallahu alaihi wasallam ko ni jene galunda mo la ka be sambi wulum bla bato de kinye join kuma te munu be ko ke tie na du ebeson neba de ebeson lahara katijo Allah subhanahu wa ta'ala nyeko ejole ala jole ke de sona katida wali chefe olima wali che e sona katida wali muso fe yi muso te imani ni beson yawma tubla sarair fama lahu min quwwatin wala nasir ebeson ki nyejo masabala subhanahu wa ta'ala femi haram yaika anga sabali koy anga sra alanye anga sigi kasra Allah subhanahu wa ta'ala nye hesla mecho dina nke kulanga fanye koy bede yi chuguba dina ina ni galwe haramu mana wilambola konyo mana wilambo feti bawla ambo sumuna ambo downa ne ko munde aw nyedo alaladi ne bi neni aw be nyinga ne te nyere bo ala de ne ba mu nyedo alala de min ko kaysta me no den ka kono se obi srati ke bela o de be jilu wele ala femi haramu ya ka femi go ya yere o konyo dun ibe musomanu ni chemanu de ye u nyagamine u ferekele dobe dota fo hotelu la dobe dota Allah subhanahu wa ta'ala funa hina na jomina ni ala mu min dembo wallahi tuma do idembo go tikila ma ba musoko ko balla mata kana dima konyo dodo la hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim mu yanyedo ala bala jahanname babulo sado ba kono na yiki akinda kele samba bi wolonvla abaga bi golola ala ka ko feme tasuma kono ko haklima sama ko duskuma mirala folo enne ba wala takrabu zina kaw kana gerala pumate kake ala kan wele ka kangarda onye kaw kana gerala de pumata kelima cheni musobe ku chugubola bi shima ke haramyi mo ka kuma be fiye mo musobe na kashida la kabu haklima la hawla wala quwwata illa billah akano nyedo tigibala Allah ni ba ala kira ko sallallahu alaihi wasallam ko jahannama kono dini ya boka bla jiye kono aka gulo kikile ko jiye bebe sa ni ba mu yanye do alala mu yanye do antigila ne ba muna amase ka nga tafe bolo sere muna amase ka kulushi jala du numbine e ma e benogora ala te mu ko nogole fe bebe do la teteme hamini joro be nyina kambe fara ala kota ala ta kota baga fene bawne badew e muso furlento aw kala je muso furlen o kole do ka du fa no mo dena chogo min bi ibita so den duru babulu den sabai wali were mo were den fly a che den adatu bulendo ka kisigi
aw k'a lajɛ anw ka silamɛcɛw bɛ ka denw sɔrɔ kɛnɛma cogo min e silamɛtɔ selila ala ɲɛ siran ɲɛ jɔn hey an bɛ ala deli ala kana an lajarabi ya rabbal alamin ni nimaniya ye fɛn ye an ka nimaniya tɛ se fɛn min kɔrɔ i bɛ taa silamɛcɛ de sɔrɔ ko den b'ale bolo kɛnɛma yan ne b'a fɔ man di fo ka t'i sa turu tɛ bɔ i kunna hali n'e ma den sɔrɔ ala ɲɛ t'e la de aw k'a lajɛ ayi i tɛ to a la abada ko ala b'i sutura ne baw sukolaw b'o kalama ka tɛmɛ anw kan ne ti maa lebu u ye fɛn min dogo la n b'a fɔ an ka se ka kanda ka taa Allah subhanahu wa ta'ala ma yanni saya don cɛ malo don ni bɛ ka muso ye kulonkɛ kɛ a ye tubi ka bɔ ala koyi ya ayyuhallazina amanu tubu ila Allah tawbatan nasuha a ye tubi a k'aw sen bɔ wali cɛfɛ kuma la i b'anw ka musow de ye restaurant na u ni cɛw ko teriya o ye mun teriya ye silamɛ cɛ ni muso ka teriya tɛ bɛn baara ɲɔgɔnya tuma dɔw bɛ se ka faamu nka a tɛ bɛn e ni wali cɛ restaurant na k'aw bɛ taa pot ta a y'a bɔ ye n bɛ taa n ka anniversaire fêter dɛ n bɛ baro kɛ wali cɛ fɛ dɛ foyi t'an cɛ dɛ n terikɛ jalan de don hey ala kira ko sallallahu alaihi wa sallam wala taqrabu zina kana baro damatɛmɛ de kɛ wali cɛ fɛ haramu don kana kuma dumaniw fɔ a ye i b'an ka maliyɛn muso de n'u ye cɛ ye ka ban a banna ɲin de bɛ kɛnɛma daw de bɛ yɛlɛma yɛlɛma bolow bɛ yɛlɛma yɛlɛma ɲɛkisɛw cogonnen ɲɔgɔn na fasi modèle bɛɛ bɛ kɛ ni ala ma hinɛ jɔn min na i bɛ taa ji o fɛ dɔnnibaa caman ma kisi o ma yan kalankɛlaw ma kisi o ma yan an ka misiriselelaw dɔw ma kisi o ma yan silamɛdenw ma se k'u yɛrɛ kisi muso setanɛw ma yan muso a bɛɛ y'aw de ye wallahi n'an ma siran Allah subhanahu wa ta'ala ɲɛ an ma ye n'i bɛ ka muso kulonkɛkɛla ko ne baw sukolaw b'a kalama ji jugu de bɛ bɔ a kɔnɔ a ɲɛfɛ wa ji jugu ji façon dɔ don ne baw an ka siran ala ɲɛ dɛ a y'o ɲininka fo n'u y'a dogo aw la muso ne de bɛ jɛnɛya kɛ ne sara ji dun o don t'a tigi dalen na mɔriku kɔnɔ ani muso min tɛ kulonkɛ kɛ hali o tɔbiya tɛ kelen ye e bisimilahi rahmani rahim ala ɲuman mun de y'anw faw la na ka hadamaden bɛɛ su k'a kɛ kojugu kan muso furulenw de fitinɛlen don bi ni kulonkɛ ye jabaru masa ɲuman masa in de fana bɛ ka hadamadenw nin tigɛ k'a caman to a la ne baw dono la ne sigilen dɔ sina ka ne wele ten n jɛɲɔgɔn don n cɛ jɛɲɔgɔn don ala y'a seere a ye wele a ko aramatula ala ye kabako dɔ kɛ bi ne ko n ko allahu akibar kabira k'a sudon ɛri fɔ fonctionnaire international patron ba banki directeur ba a ɲɛmɔgɔbaw an ka baara yɔrɔ ɲɛmɔgɔbaw bɛɛ welela faama yi welela fantan welela cɛ muso denmisɛnnin mɔgɔkɔrɔba itaqulla an ka siran ala ɲɛ aw si ko damayira a ye siran ala ɲɛ maa ɲɛ t'i la masa jabaru ɲɛ b'an bɛɛ la a ko cɛ permission ta a bɛna taa janaja min na sisan ne ko bi ne t'a masɔrɔ faw ci bɛ kɔrɔkɔrɔ a kan na a ko aramatulayi a ko nin de ye permission ta ja ni muso bɛ baara yɔrɔ a ka hakɛ to u bɛ kulonkɛ la sisan k'u bɛ fɛ ka taa Dakar hôtel dɔ bɛ u y'o ta k'o wari sara k'o fɛn bɛɛ ɲɛnabɔ k'o ban ka muso bila ka taa ɲɛ muso y'i sara ka mɔgɔw la k'a bɛ taa sanni na cɛ ko a muso ma k'a bɛ taa mission na cɛ joli joli ko a muso ma k'a bɛ taa mission na u bɛ kɛrɛfɛ duw kɔnɔ u bɛ hôtelbaw kɔnɔ u bɛ bangida siraw la maa ɲɛ t'i la ala ɲɛ b'i la maa tɛ saya na kuma dɔn ne ba de kana sɔn mɛlɛkɛw ka ɲugu i su la kana sɔn i su ka kɛ ɲugun tɛ fɛn ye jabaru wahidu muso taara ka taa yɔrɔ labɛn ka numéro ni fɛn bɛɛ d'a ma ka hôtel numéro d'a ma porte numéro la hawla wala quwwata illa billah wa ja'at sakaratul maut bil haqqi zalika ma kunta minhu tahid kana porte kongo yɔrɔ min ka don a ɲɛ da muso ka k'i bolo fila bila ɲɔgɔn kɔnɔ cɛ nin tigɛra hôtel da la
isara min ka ibe wulo kan cɛ malo su malolen de nana da ka denbaya ma a bɛ dogo wa ne baw ye kelen a filanan muso dɔ tun bɛ kati a cɛ bɛ siran ala ɲɛ a tɛ kuma ne baw ne badenw muso bɛ kulonkɛ tan ni fila la a y'a bɔ dugu la anw jajɔlen ala ɲɛ sa ala ba anw ma se ka siran ala ɲɛ anw kɛra selila ye ka kɛ suna ye ka taa hiji la ka jaga bɔ la ilaha illallah ba an da an dɛsɛra ka se an ka kulusi jalaw la an dɛsɛra ka se an ka tafe bolow la nka wallahi ala bɛ k'an kɔnɔ miiri dɔ min kelen dalen kaburu kɔnɔ i ka ko bɛ kɛ cogo di miiri dɔ min na ala subhanahu wa taala a bɛ saya mɛlɛkɛ ci ma ko ta karisa nin bɔ ne sera nin ma bi i ka ko bɛ kɛ cogo di kulonkɛkɛlaba jɛnɛyakɛlaba i ma siran ala ɲɛ a ma denmisɛnnin to i ma mɔgɔkɔrɔba to i ma muso furulen to la hawla wala quwwata illa billah i ma façon si to an bɛna siran ala ɲɛ don jumɛn ka tila ka t'i ko k'i jɛ ka t'i jɔ misiri ɲɛfɛ o kuma i bɛna n'i fu de bɔ ala la ni jogojugu b'i la siɲɛ kelen fila i na ala deli ka yafa n'a kɛra adamadenw ka baara de bi u tɔbiya wallahi hali u tɛ k'a dɔn haramu ye bi ka jɛnɛya sinsin k'a diya hadamadenw ye hali u tɛ k'a dɔn min ye n kamana gan muso furulen cɛ furulen mun bɛ se kulonkɛ ma wallahi hali ne cɛ y'i tɔɲɔ ne sabali la ala kira ko ten sallallahu alaihi wa sallam ni cɛ voyagera sun ni cɛ bɛ ɲɔgɔn kan n'a ye dilan tigɛ i la sun ne ba bɛ yafa ma kuma bɛ n'a tɛmɛ sira don sun fɛn min n'a ko b'i ye a bɛ nagasi ka bɔ i fari la i bɛ se k'i yɛrɛ minɛ ne ba anw dɛsɛra ka to ala de kɔ ala ko fɛn fɛn an y'a bɛɛ to yen k'an ɲɛsin sitana ma ka ala ko ta kɛnɛ kan k'a ko ta paraw nka sira t'a la muso tora a bɛ taa ni ka segin a y'a kɛ kɛnɛ kan jaraki ye se tɛ cɛ ye dabali tɛ cɛ ye cɛ bɛ k'a filɛ don o don ne ba y'i to yaala de la ne ba de belebele na n'i cu cɛ kan a yɛrɛ ka kuma cɛ bɛ fatu kalo joli dilan t'u cɛ in dun a y'a don silamɛ don a bɛ siran ala ɲɛ ne ba jurusara masa yafa masa ni hinɛ masa in bɛna juru sara ala ma peresa ale ma de fo cɛ fatulen ka cɛ sudon ban kalo kelen fila saba bana jugu nana denni minɛ ne ba muso min bɛ ka kuma ɲɛfɔ ne fa ji bɛ kɔrɔkɔrɔ a kan na a ko malimatu ma ka lakali tɛ n yɛrɛ ɲɛ i bɛ se k'i to bulonda la ka denni kasa mɛn a ko wallahi tumu de bɛ bɔ denni ɲɛnama la a ma sa dɛ aw ka hakɛ to a bɛ banakɔtaga kɛ k'a dun a bɛ bawulen kɛ k'o kɛ banakɔtaga la a yɛrɛ b'i sigi k'a dun fo ka taa sa don min bila ko o de nana su ta ka taa su don ala bɛ ɲuman falen juguman na ala bɛ juru sara jɔn bɛ se ka juru sara komi masaba e k'a lajɛ hali anw ka denmisɛnnin kun datugulenw i mana min ka telefɔni mana sonne fo toli sanfɛ o bɛ boli de fo bili sanfɛ ne bɛ siran ala ɲɛ k'e jɛlen i bɛ taa mun ɲini bili sanfɛ ni telefɔni ko taw fo ɲɛgɛn kɔnɔ ni telefɔni kɔni kulela ka ban a bɛ boli de ni telefɔni ye la hawla wala quwwata illa billah aw ma ye telefɔni bɛɛ kɛra kɔdiw ye a bɛɛ kɔdi juguw ye a si tɛ se ka yɛlɛ min b'a kɔnɔ anw b'a dɔn ala b'a dɔn ka tɛmɛ anw kan e ka silamɛdenw lajɛ bi a dɔw bɛ cɛ dɔw bɛ kuma dɔw f'i ye jigitigɛ kuma muso dɔw bɛ kuma dɔw f'i ye i bɛ tile ka kasi ka dugusɛjɛ kɛ kasi la i ɲɛji tɛ jɔ wala takrabu zina aw ɲɛ donna ala la ne b'aw ka hakɛ to musow de b'u lawura foto ta k'o ci cɛw ma i furukɛ tɛ hali ne furukɛ don nin ye haramu ye k'i lawura foto ta k'o ci cɛ ma haramu don hali ne furukɛ don kuma tɛ i furukɛ tɛ ala a y'a lajɛ sa ne ko nin ye mu silamɛya façon ye
an de kira Mamadu manto yo da to ala kira ko ko mo bakele ako manto na mo kele ne beta aljina kono mo keme kono to ni bi kono ton ani kono ton lu beta tasuma kono aka famba e muso ye ako so de be Allah subhanahu wa ta'ala bulu ko jahannama nya gla muso kama mo ye muso do e jena ya munye muso do e langolo black wali chew fitne munye muso do e kuma duma ni fo wali chew ye munye muso do e wallahi ku laura foto ta ko ci wali chewma au ka ya fama hala kuma fomandi na dine kuma tenye wala niko ki shimara foto ta ko ci wali chema ni baw ni badu anga sira Allah subhanahu wa ta'ala nye ala ku kana gerala au kana tugu shitane ko shitane ma anga sira Allah subhanahu wa ta'ala nye au kana ala nye sira nye ke dai ni yake daibe nimisa Allah subhanahu wa ta'ala habe mo sanu mani fa be tubi joni fa ngatu bi kasiga alama wallahu yuhibbul tawabin wa yuhibbul mutatahhirin ala tifuife fu mo sanu ma ana sa alanye siran wa jahan e may sayyidna Umar akukullaha jodo ko kom alanye sranye baka foli de kacha dala kaka don التقوى القائلون به كثير والعاملون به قليل كافول بخد كشادلا ebe sonka wuliki jo alanya ko ake dilla ka jene ake wa miye ko jugo de mawdi te ka do jugo mai sankalu tanifla ciubala musubala miya yere kamana ga muso fulew ibi ka fula kona fla idate pmala muso fule do se kana nyakami chelati fu de goyale flede sanduru fu sanfwa fu kelete kumate accusation te chete yala atebo atetayorsi ibi se ka muso fule do ete kani nyakami olati jabaru ka se ka mo ka fu yele maka ke tasuma kami bulo jurmundu ne baw shumandi klemandi cheke ayala likelai chete sigi akanka minke atoshike hey abe wali muso ubolo kenema muso fulo ubolo kenema obeko ke waso kwe fu be kla ko muso wele ko nen hey angasra Allah subhanahu wa ta'ala nye emaye la harjondo ni ala ko ainal muttaqun ala isranya jombe mi eklinki shike jenala ebe wulimi e muso fulinto e masika sira Allah subhanahu wa ta'ala nye ko alay fendo di haram ya ima ayi min daga yeki bola kiki wasadola e koko ayi ne baw mawo majin kono ni tora kulongela imalulindi sa mo ni tora kulongela ala be bunya bi fini walon ka buika ngodonu la chegorba do adinke muso nyini kabe muso furu akoko muso njugo mai ko te furu ka do aka du kono denke ko baba yi je ko beke ako deni te mo jugo mi fie peut-être galondo nyanketi ke akoko deni te furu je kono ko ka do ale kaso ene ba jugo abe mo do ya jaja choko ba weekend fe abita wali muso furu lenta au ka haketo bita hotel la dono la de cheni ayre wolo di wodi taraw na terke luka sobe hotel kerefe ibadu tumado chemse nume fara yoro kele na ka baroke utaru si hotel daina ube barola ani wali muso nana ki nkono muso furle alima din jatimine din ay do din kumbiri kado hotel kono weekend fe o klalo bora yoro mi de joanye sira la konfa akonye muso mi ni ba furu ou bien bi lebu ne bawmu ala kira sallallahu alaihi wasallam akote ma jogo be mi si ma jiye kono ala to da mo kan mo jogo be mi dai kan I jogo ti se ko dai kan ne ba nga nyesa anga sira ala nye dogo ni bangela au kala je wolo denki pression ka fa kan jogo ya ayi nye do musula
a k'i denw kuma suli diɲɛ kɔnɔ a ko n ka n fa muso in ne b'a fu bien ne bɛ taa i ye min kɛ sisan n bɛ taa fɔ n ba ye cɛkɔrɔba ko muso ma sini bɛɛ n bɛ wari d'i ma i ka wo bɔ muso in nɔfɛ i ka muso ladon i ka n sutura ne ba mun y'a s'a ma jugujuguya wa fo ka taa kaburu dingɛ sen den in tɛna da ale la tugun wala takarabu zina aw kana gɛrɛ a la ka n'i denw kuma sulu diɲɛ kɔnɔ ka n'i denw kɛ ɲuguntɔfɛn ye wa i tora jɛnɛya la togo togo i tɛ sutura don dɔ la ala bɛ n'i lebu ka n'i denw kɛ ɲuguntɔfɛn ye cɛkɔrɔba si jɛ e de bɛ bɔ ka taa si kunfɛ a bɛ kazinow kɔnɔ u bɛ hôtelbaw kɔnɔ u bɛ magasisiyɔrɔw la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyu al-azim ka n'i denw lamaloya diɲɛ kɔnɔ siran ala ɲɛ ko don kelen k'i ka se bɛna ban i sen n'i bolo bɛ taa siri ka t'i bila dingɛ kɔnɔ fɔ tan ni ye tan ni dusukun ta ala bɛ n'i ɲininka a la an ka siran ala ɲɛ wa ni hadamaden tora jɛnɛya la fɛn naani bɛ yen i satɔ ala b'o s'i ma a fɔlɔ fɔlɔ i bɛ sa i kafirila ala bannen la ni ala bannen la i bɛ taa min ne baden taayɔrɔ wɛrɛ tɛ jɔn na ala ka se kɔ ala ka so kɔ ne banna ala la i bɛ taa min i kafirilama jɛnɛyakɛla kafirilama bɛ sa maa o maa tora kulonkɛ la i tɛ sa ni hɔrɔnya ye i tɛ sa ni bonya ye i tɛ sa ni karama ye i wasalen tɛ sa wa i bɛ sa a caman ye banajugu i dɛsɛlen i ka se bannen hey jɔn ka ɲi ala subhanahu wa ta'ala bolo sa ne baw ne badenw ne baw munna tɛ sa aw yɛrɛ la cɛw munna aw tɛ sa aw yɛrɛ la munna tɛ sa ala ɲɛ an kana diinɛ kɛ politiki ye an kana diinɛ kɛ da ye an kana diinɛ kɛ ko ni bɛ se min na don min ko n b'o kɛ ni tɛ se na min na n t'o kɛ ala ko kuranɛ kɔnɔ wa abudu rabbaka hatta yatiyakal yaqin ala bato a bato fo don min saya bɛ na i ma bi n bɛ se ko dɔ la sini n b'a bila o tɛ diinɛ ye o silamɛ diinɛ kɔrɔ de ye ala ne bɛ n tagalaju sigi a kan n t'a bila e ma ko n'aw bɛ don o dukulu fi silmi kafa n'aw bɛ don silamɛya la o bɛ don a k'aw denw dun ne baw jɛnɛyakɛla satɔ i kafirlama bɛ sa jɛnɛyakɛla mana sa i ka kaburu bɛ gɛlɛya hɛrɛ t'a la lafiya t'a la ne b'a kaburu sumalen da aw ɲɛkɔrɔ kabako b'a jukɔrɔ jɔn ɲinana nin de kɔ tasuma b'a jukɔrɔ tasuma min jɔn tɛ s'a kɔrɔ ala mago t'i la ta a b'i yɛlɛma de ne baw ko jɛnɛyakɛla i tɛ lafiya i si kɔnɔ fo ka t'i sa i t'a fɔ alhamdulillah k'i to kulonkɛ la a naani na jɛnɛyakɛla i bɛ kɛ labanko jugu ye ne baw ne badenw n bɛna kuma musow ma yan a ye siran ala ɲɛ a ye siran ala ɲɛ aw ni ne an ka segin ka siran ala ɲɛ a ye cɛfɛ teriya to yen cɛw fɛ yen ka to ka an ni cɛw bɛ ɲɔgɔn invité restaurant na ka taa dumuni kɛ ko n terikɛ a ye nin to yen a ye tɛgɛdi dabila wali cɛw ma a ye fini kuntandenw dabila don bɛ bi kɔ fɛn min tɔgɔ ko yawmal kiyamati ko n bɛ taa bɛɛ ɲɛnabɔ k'a ban n tɛ mɔgɔ tɔɲɔ la tuzlam nafsin shay'a wala tuzja'unna illa ma kuntum ta'malun ne baw siran don ɲɛ don min n'i si kɛ kojugu la don kelen sɔgɔma i da bɛna bɔ a la siran don ɲɛ don min hali n'i si kɛ kojugu la i bɛna ko ni homocleaning ni eau de javel ye ne baw ne badenw a ka yafa ma ka kɔrɔmugu don i kɔ fila ani i ɲɛ la k'a don i ɲɛ la k'a don i da la k'a don i tulo fila kɔnɔ k'a don i tɛgɛden tan ni i senden tan na i sen min taamana ka t'i da walili kan ka fini bɔ i yɛrɛ la ko wali cɛ la hawla wala quwwata illa billah a ye siran don ye don min masa subhanahu wa ta'ala a bɛ n'i sɛgɛsɛgɛ ka sarali kɛ ɲuman ani juguman ka sarali k'a la teliya la ka Allah subhanahu wa ta'ala deli a k'an kanda musow n'aw sera aw yɛrɛ la ni cɛ min k'i ma ko tetew a fɔ wallahi ni muso siranna ala ɲɛ ka s'i yɛrɛ la cɛw bɛ dilan maa kelen tɛ kulonkɛ kɛ maa fila de b'a kɛ
cɛw a bɛ ka sira ala ɲɛ ma ala kumana o a ko inal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين والصابرات والخاشعين والخاشعات والمتصادقين والمتصادقات والصائمين والصائمات والحافظين فروجهم والحافظات وذكرن الله كثيرا وذكرت أعد لهم مغفرة وأجرا عظيما أيا فين فاكا شمانا مسومون mumini cɛman n'a musomanw ala ɲɛ siran ɲɛbaga cɛman n'a musomanw sunbaga cɛman n'a musomanw mɔgɔ minnu segu ka taa fɛ bolo la a cɛman n'a musomanw hei an ka siran ala ɲɛ ala ko a cɛman n'a musomanw fan bɛɛ a cɛman n'a musomanw fɛn fila tɛ diɲɛ kɔnɔ cɛ ni muso kɔ an ka siran ala ɲɛ siran wa jaharan kabako de bɛ mali kɔnɔ bi a ka bɔ hakili ma an ka siran ala ɲɛ ni ala ka dimi an kɔrɔ a kana sankolo yɛlɛma an sanfɛla yɛlɛma k'a kɛ dugumana ye an bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ lahara o se bɛ ala ye dɛ e m'a ko bɛ diɲɛ wuli don min ko bazɛn risi mɔgɔ jɔlen bɛ a bɛ k'a tɛrɛmɛ a bɛ ka mɛtiri da fini na k'a tigɛ k'a b'a d'i ma k'i bɛ bali k'i yɛrɛ lahara muso kɔnɔma bɛ jigin ni tabali kan a bɛ taa tɔ lase kiyama kɛnɛ kan mun bɛ ala dɛsɛ foyi an ka siran ala subhanahu wa ta'ala ɲɛ hɛrɛ b'o de la ni tun ye ladilikan kɛrɛnkɛrɛnlen ye an bɛ furu daso min kɔnɔ k'a lase cɛw ma k'a lase musow ma u ka siran ala ɲɛ u k'a dɔn k'a fɔ ko don caman bɛ ala bolo a lajɛ cɛ min nin tigɛra hôtel kɔnɔ a bɛ taa mun fɔ ala ye muso minnu sara k'u to kulonkɛ la u bɛ taa mun fɔ ala subhanahu wa ta'ala ye lahara de y'a bɛɛ diɲɛ tɛ foyi ye an b'a fɔ rabbana taqabbal tawbatana rabbana taqabbal tawbatana ربنا تقبل توباتنا ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا إنك أنت التواب الرحيم